2029 There achiklo Borpathar Police Station keparlo Silonijan along kedo inut abangphu aron re pen Arunachal Pradesh ahor kepapardun abang Borpathar raikom saikhi arideng kachingnang. Pinpur damme kedamtang There achiklo niphai 25 arni Borpathar nangkachekeng along cement karthang a-truck along pen aron re Arunachal Pradesh pen kevan ahor kenepdun long pen joijoi puthot raikom saikhi atum ritarli ponbom ahut inut Abdes Choudhury arta ningkan 30 lapen asarbura amen Makhan Choudhury Silonijan Nepali Bosti asor pusi pangthekpon. Ajirding klui pen Dimapur anat aron re pen Arunachal Pradesh ahor Bokajan dongpon put a-truck a-truck kepon chonghu Karbi Anglong pen kacherapdun atum do tahai pu atengsi inut Abdes Choudhury aphan honthe ponsi bangso abeha along kacherapdun pu akoi pisi Borpathar Police Station case number 17/2023 under section 120B, section 379, section 411 IPC read with subsection 1 of section 53A, section 63 Assam Excise Act aron ateng pen pabon ponsi ingnang ponlo.